Acompáñame a visitar esta casa que tenemos en venta en el Bosque Peralta Ramos. Se trata de un chalet de 3 ambientes con una superficie cubierta de 100 metros cuadrados. Living comedor con hogar, pisos de madera y ventanal salida al parque. Amplia cocina semi-integrada con ventilación natural. Baño completo con hidromasaje y 2 dormitorios con pisos de parquet y placar. Este último con ventana y ventanal salida a la galería. Amplia galería en L al contrafrente de la casa. La casa se levanta sobre 2 lotes que suman 900 metros cuadrados. Podemos decir entonces que esta propiedad cuenta con un gran parque forestado. Su valor es de $150.000. Existe la posibilidad de adquirirla sin el lote lindero. En ese caso su valor es de $120.000. Galería con pisos de porcelanato y galpón semicubierto de guardado. Garage para un auto con espacio para lavarropas, más trotadora semicubierta para otro. Dormitorio y baño de servicio en el garage. Contanos qué te pareció esta propiedad y si te gustó, contáctanos para más información.